Preziadas damas, preziai signurs, preziai collavuraturs dallas medias, en num dalla regenza less jeu beneventar vus tier nies dialog meinsil cullas medias. Nus schazein quei contact zun fetg. E oz s'entupein nus buc persunalmein, mobein aunc inaga via livestream. Per nus eis ei impurtont da saver continuar il dialog direct ed aviert cun vus. Gest perquei dovrein nus quella communicaziun. Quei ei sia fetg impurtont grad ellas davosas jamnas. Ina communicaziun buna, aviarta e transparenta dat fidonza ed impedescha temas e malsegirtads, aschi lunsch sco quei ei pusseivel. Sco collavuraturs dallas medias haveis vus ina rolla impurtonta. Vus saveis gidar d'informar la populaziun sco ella sto sedepurtar en tgei situaziun, tgei directivas che vala da suandar e tgei ch'ins duess plitost evitar. Nus engraziein a vus fetg per vies engaschi. Gia en la invitaziun havein nus supplicau vus da tarmetter a nus vossas damondas per mail. Quei ei gia per part schabegiau. Suenter entginas informaziuns da nossa vart vegnin nus bugen a rispunder quellas ed aunc autras damondas. E duront quei livestream saveis vus tarmetter a nus vossas damondas silla adressa mk@stacca.gr.ch. Jeu less far entginas declaraziuns sur dalla situaziun actuala. La situaziun extraordinaria ha vinavon consequenzas fetg vastas. Mesiras radicalas ein stadas necessarias per proteger la populaziun. Las cefras actualas muossan denton che quellas mesiras portan fretgs ed ein stadas endretgas. El Grischun havein nus actualmein 89 cass confirmai, 12 persunas ein en tgira da spital e 46 ein mortas. Igl ei endretg ed è impurtont d'arver l'economia cun ina controlla stretga dil svilup dalla pandemia. Tuttina vegn la situaziun extraordinaria vinavon ad occupar nus. Pil mument sedein nus giu cun numerusas damondas che pertuccan nossa veta e nies luvrar el cantun Grischun. Principalmein vai cheu pels secturs scola, economia, mesiras da schluccar, la situaziun sils cunfins e autras. Da mintga schef da departament vegnis vus a survegniu informaziuns leutier. Vegnin nus tier al process da arver. Igl ei buc sempel che quella schluccada schabegia pass per pass. Oder quei dat ei per nus adina puspei problems da cunfinaziuns, la malsegirtad giuridica vegn adina pli gronda. Savens dat ei mo pauc temps per implementar las mesiras dalla Confederaziun. Ins sa vinavon duvrar la hotline e tschentar las damondas sur Coronacom. Vegnin nus tiels cunfins. L'administraziun federala da duana setegn vinavon, tenor cunvegnientscha culs uffecis cantunals e quels digl exteriur, vid il sistem actual. Excepziuns per transit duront la serrada da notg ein mo pusseivlas per organisaziuns d'intervenziun d'urgenza, instituziuns da sanadad e per survetschs da provediment dalla tiara d'urgenza. Quei vul era dir che tut tschels menaschis cun cunfinaris ston vinavon anflar sligiaziun cun lur plans da survetschs, sligiaziuns logisticas ni sligiaziuns d'infrastructura cun lur emploiai. Cheu vegnin nus uss a survegnir informaziuns dal collega Payer. Ellas proximas jamnas e meins spetgan pia vinavon pliras sfidas sin nus. Nus vegnin a far pusseivel da che quei mondi aschi bein sco pusseivel. Nus vegnin era a mantener il stab directiv cantunal e la communicaziun sincronisada sur il post da communicaziun da coronavirus. Quei pervia dil grond basegn d'informaziun e la finamira da permetter alla populaziun informaziuns coordinadas. La structura da direcziun e la communicaziun coordinada ein secumprovai ed ein ina gronda plivalur per tut las gruppas en mira. Ina survesta sur dal setting da mesiras el cantun Grischun. Tochen oz vein nus 41 mesiras pertuccont al coronavirus. Otg da quellas ein stai credits supplementars. Tut las unitads d'administraziun funcziuneschan tochen ussa bein. Entochen melli conluvrers lavuran ed han luvrau ei schinumnau home office. Survetschs da spurtegl e discuors da cussegliaziun ein vinavon pusseivels risguardond las mesiras da UFSP. Sco las empresas havein era nus implementau concepts da protecziun e fagein attenziun da tener en las stretgas reglas da distanza e higiena. Aunc entginas explicaziuns pertuccont las competenzas duront il temps d'urgenza per las vischnauncas. La regenza ha relaschau ils 25 d'avrel 2020 l'ordinaziun davart las competenzas extraordinarias per las vischnauncas. Las suprastonzas communalas survegnan cheutras la pusseivladad da menar atras votaziuns all'urna enstagl da radunonzas communalas per fatschentas urgentas. Ei valan las regulaziuns per votaziuns sin scalem cantunal, sch'il dretg communal prevesa nuot auter. Entginas vischnauncas, denton mo paucas, han fatg tochen ussa diever da quella cumpetenza duront il temps d'urgenza. Ei fa plascher da veser che las vischnauncas van entuorn bein cun la situaziun nunusitada. En quei connex è in grond engraziel allas autoritads communalas per lur engaschi e la collaboraziun duront quei temps extraordinari. Quella crisa vegn ad occupar nus aunc pli ditg. Quei vala era per la politica da finanzas. La Confederaziun ha mess a disposiziun enteifer paucs dis in paquet da sustegn per la populaziun e l'economia dad ina summa da milliardas cun duas cefras. Il cantun metta a disposiziun garanzias supplementaras per credits transitorics en collaboraziun cun la Banca Cantunala Grischuna ed ulteriuras bancas e las associaziuns economicas. Entras credits posteriurs vegnan ils spitals remunerai per perditas d'entradas marcantas. Aschia vegnan era sustenidas vischnauncas sco purtadras. En cass da direzza, ch'ein vegni definai claramein, duess ei esser pusseivel da gidar all'economia. Cun tut quellas mesiras vegnan ademplidas las aspectativas legitimas ch'ins ha enviers il stadi. Ulteriuras pretensiuns ein denton buc vegni resguardadas. Era en temps grevs eis ei indispensabel dad ir entuorn culs mieds finanzials da moda e maniera beinponderada e spargnusa. Tier quei s'auda era che pretensiuns suenter indemnisaziuns tenor il princip da repartiziun eguala ein vegnidas refusadas. Nus tuts havein ina responsabladad persunala. Aschia sto era il stadi purtar ina tala responsabladad. Ussa stuein nus far tut per ch'ei detti aschi spert sco pusseivel prosperitad economica ed evitar ina recessiun constanta. Ei esser pinaus ch'ina gronda part dallas entradas da taglia san curdar naven sur in temps pli liung, ei il coc d'ina politica da finanzas responsabla che nus stuein ussa metter atras els cantuns e vischnauncas senza survegnir applaus persuenter. Jeu vegnel aunc tal tema da controllas che vegnan fatgas el cantun. Igl ei vegniu scret bia che ei dat detti eben buc da quellas controllas entras il cantun ellas firmas ed ellas uniuns. Igl ei correct che ei dat controllas ter uniuns, ter fatschentas e ter interpresas. Las vischnauncas mettan si las reglas, ein era ed ein era responsablas per far quellas controllas. Ei sa dar agid entras la polizia cantunala. Inspectorat da lavur ha la pli aulta responsabladad per la segirtad dals emploiai. Nus essan pertscharts che quei ei ina gronda sfida per tut ils pertuccai. Las vischnauncas ein vegnidas informadas surlunder. Inspectorat da lavur ei gia sin via naven dals 27 da avrel. Igl ein gia stai ell'Engiadina, Prättigau, Purtenza, Surmir, ella Surselva ed ella regiun da Cuera ed ella Tumliasca. 250 controllas ein vegnidas menadas atras, quellas ein tuttas vegnidas positivas. Ei vegn era vinavon a dar controllas. Quei ein mias informaziuns. Jeu surdondel ussa il plaid a miu collega dalla regenza, Mario Cavigelli. Engrazia fetg. E jeu lessel beneventar vus tier quella orientaziun da medias. Jeu lessel tschintschar sur da dus temas, sur dal traffic public e sur dallas construcziuns dal cantun. Las mesiras da schluccar dalla Confederaziun ha era consequenzas pel traffic public ed aschia era la mobilitad dal pievel grischun. Naven dals 11 da marz circulescha il traffic public, sei quei sils binaris ni schi ei els autos da posta, tenor igl urari usitau. Els menaders da sistem, las Viafiers federalas svizras ed igl Autoposta, han definau concepts da protecziun per il traffic public. Nus havein gia viu gliendisdis ch'ei dat puspei in svilup positiv dallas frequenzas. Nus vegnin a mirar vinavon e persequitar co quellas frequenzas sviluppeschan. Per nus eis ei fetg impurtont co ins va entuorn cun quellas perditas da sviulta che quels las organisaziuns ed interpresas da transport han. Cheu dat ei secapescha ina massa raps che mauncan. Per nus eis ei impurtont da saver che la Confederaziun ed els cantuns tschontschan sur da quei tema. Ei dat ina moziun el Cussegl naziunal ed el Cussegl da stans. Quei ei ina buna caussa. Tenor il pledader dalla cumissiun Stefan Engler ei quei aschia che quella damonda vegni persequitada intensivamein. Ei para che la Confederaziun ha gia fatg lavurs preparatoricas sur da quei tema. Quella damonda ei forsa buc urgenta, sto denton vegnir rispundida. Jeu less era dir engraziel a da tut las persunas che han gidau da menar vinavon il service public en quels temps grevs. Bugen dun leu entginas explicaziuns pertuccont la situaziun actuala dalla branscha da construcziun. Els plazzals dalla construcziun aulta dal cantun Grischun continueschan tuttas tenor plan. Ei dat aunc adina buca da quintar cun gronds retards pervia dalla crisa da corona. En certs loghens ei secapescha da in tec retard, quel vegn denton buca ad esser marcants. Els projects per la construcziun da vias ein gia vegni lantschai sco usitau en quella stagiun. E cheu vesin nus buc consequenzas negativas pli grondas atras corona. Secapescha che las mesiras da protecziun vegnan era messas entuorn sils plazzals dal cantun Grischun. Per cantun eis ei fetg impurtont ch'ils impressaris san co ei ston ir entuorn cun quella tematica. Or da quei motiv lein nus bugen aunc inaga dir claramein che ils impressaris s'occupeschan da quellas mesiras, ei vegn da controllas sils plazzals dal cantun. Quei ha signur Rathgeb gia detg ch'ei detti controllas per l'economia en general. Ussa dun jeu bugen il plaid vinavon a miu collega dalla regenza, Marcus Caduff. Bugen vi jeu tschintschar sur da quater temas oz. Da damaun vai per las mesiras entochen uss. Suenter vai per mesiras che ein per il mument aunc en discussiun. Suenter vai per mesiras da schluccar e avertura ad a fin finala aunc talas canortas. Vegnin nus tar las mesiras ch'ein vegnidas pridas tochen ussa, in'indemnisaziun per lavur cuorta, là vein nus fetg damondas per lavur cuorta. Tochen ussa ein 36 milliuns comma otg francs vegni pagadas o da lavur cuorta. Tier la indemnisaziun per perdita da gudogn, quei per la glieud che lavura independentamein, leu vein nus tochen ussa 3356 damondas, 3392 ein gia vegnidas examinadas, 8,4 milliuns francs ein gia vegni pagai o. Al cantun ha plinavon decidiu che el metti a disposiziun garanzias solidaricas da Covid Genova en Grischun. Cheu vein nus tochen ussa giu 12 damondas. Quellas damondas vegnan examinadas. Nus tschintschein cheu sur da garanzias solidaricas da 2,9 milliuns francs. Quei vul dir che mintga damonda va en media o da 221 milli francs. Ei han dau dapli damondas che ein per part gia vegnidas rispundidas negativamein. Raschuns per ina risposta negativa sa secapescha esser, sche el sez ei buca el Grischun. Ei sa esser ch'ei dat era buc ina garanzia dalla Confederaziun ni che la banca ha buc recumandau in tal credit. Ei ei aschia che las interpresas s'annunzian igl tar las bancas, las bancas dattan lu vinavon ina recumandaziun als cantuns. Nus havein era constatau ch'ei dat da bia interess vi dalla pagina d'internet del cantun. Nus havein era viu che dat relativ biars che han cargau giu, schizun per part empleniu o certs formulars, han suenter denton buc tarmess ei a nus. Quei cheu vezins che la damonda da liquiditad ei fetg actuala per las interpresas. Ei sa secapescha esser che las interpresas spetgan aunc giu in tec e vulan mirar co quella problematica sesviluppescha en las proximas jamnas. Nus mein da quei che vegn aunc a dar cun in cert retard vinavon ulteriuras damondas per liquiditad. Jeu less uss tschintschar sur las mesiras che ein pel mument en discussiun al fond per cas da direzza. Cheu vai persuenter ch'ei detti ina mitigaziun da cas dalla direzza. La sfida ei quella da saver decider, sche in cas ei propi in cas da direzza ni buc. Per nus ein cas da direzzas che ei dat ina gronda pertuccaziun da quella interpresa. Cheu dat ei criteris da dir maun ch'ins ha propi piars ina gronda part dalla sviulta annuala al mars ed avrel. Quella croda naven. Suenter è ch'ins ha per exempel cuosts per rauba e personal malnizeivel, ins planisescha per exempel in eveniment pli grond duront in onn, igl eveniment ha lu denton buc giu liug. Quei fuss per exempel sche in cas da direzza. In cas da direzza ei sch'ins ei pertuccaus extraordinariamein ditg dallas mesiras dallas autoritads ni è start-ups s'audan tals cas da direzza. Cheu tschintschein nus da agid per relativamein pigns pintgas interpresas. 2 milliuns e miez ei ils daners che nus vein dau ora cheu. Plinavon vai per è per in program d'impuls dal turissem. Ei dat denton è aunc in program d'impuls economic. Tal program d'impuls per turissem dat ei ina skizza da project communabla. Nus vulin metter entuorn in tal program d'impuls ensemen cullas differentas culs differents partenaris. Oz vai persuenter da examinar, sch'ins sa propi metter entuorn quei, seprofundisar en quei tema. Nus stuein era saver che sche in program d'impuls ha differentas spertezias el turissem. Ins sto mirar, sch'ins sto gia ver in program d'impuls per la stad, sch'ei drova pli bia raps per la reclama, ei schabegia gie era da bia reclama senza temps da corona. La damonda ei sch'ei drova dapli agid finanzial. Nus vein empremas reservaziuns per la stad, quei vezza buc aschi stget. Per mei fai pli bia quitaus da mirar e da patertgar vid igl unviern. Nus essan en dialog cun Grischun Vacanzas pertuccont las mesiras per la stad. Las pendicularas drovan ina perspectiva, han quellas aunc adina buc. Ellas san buc cu ellas pon propi arver. Cun la conferenza dals directurs da cantuns dall'economia Ost ei vegnida tramess ina damonda al Cussegl federal. Nus lein saver aschi spert sco pusseivel cu las pendicularas san puspei arver. Las pendicularas ein ina part impurtonta dal turissem da stad. Quei duess era gidar da reparter els hosps en differentas vischnauncas. Ei duess era buc dar hotspots questa stad. Oz vegnin nus aunc al tema dalla schluccada. Leu ei dat puspei veta el marcau ed els vitgs. Quei ei in impurtont pass per normalisar la veta dalla societad e dalla economia. Igl ei denton ina autra normalitad ed ins sto adina tener en las mesiras da higiena e sanadad. Igl ei impurtont da tener en quels concepts per ch'ei detti buc plirs cass da corona. Igl ei denton era clar che quels concepts ein stai fetg cars ed ein per part gnanc realisabels. Quei meina mei aunc ina ga tal tema dalla lavur cuorta. Ed en principi datti in'obligaziun da diminuir il donn. La fatschenta sto da principi prender si sia lavur aschi spert che quei ei pusseivel. Quei vul dir, tut las mesiras raschuneivlas ston vegnir fatgas per minimar ils cuosts per la segirada encunter la dischoccupaziun. L'interpresa sto far tut il pusseivel per evitar la perdita da lavur. Cheu datti excepziuns. La quei fatschentas che gnanc san metter entuorn quels concepts da protecziun. Quellas interpresas san vinavon star serradas ed han tuttina vinavon dretg sin indemnisaziun da lavur cuorta. Cheu datti dus scenaris da interpresas che stan star serradas. Quei ei sch'ins sa nunpusseivel metter avon quellas mesiras da higiena e sanadad ni quel secund scenario ch'i dat ina fatschenta deficitaria, sch'ins metta entuorn las mesiras. Lu dat ei era il dretg ch'ins survegn vinavon indemnisaziun da lavur cuorta. Sche l'avertura ei buc pusseivla cunquei che la fatschenta ei mo contangibla cun ina pendiculara per exempel, lu san ins mussar si che la pendiculara astga buca circular, lu vess ins era dretg da survegnir quella indemnisaziun per lavur cuorta. Sche ina fatschenta sa arver, sa denton buc dar lavur a tut ils luvrers, lu dat ei secapescha vinavon la pusseivladad per quels che survegnan buc lavur cumpleina da survegnir indemnisaziun da lavur cuorta. Quei ei ella gastronomia in punct fetg impurtont. Igl ei lu buc aschia che tuts han quei dretg da lavur cuorta. Tschunchein nus aunc sur las canortas. Il Cussegl naziunal ed il Cussegl da stans han decidiu la davosa jamna da sustener canortas cun 68 milliuns francs dalla Confederaziun. La regenza veva gia decidiu avon in pèr jamnas da sustener las instituziuns da che porschan survetschs da tgira d'affons cun mieds finanzials supplementars. Tgei vul ussa quella decisiun dal parlament dir? Quei vul dir ch'ils cuosts disminueschan per in tierz per las vischnauncas e pel cantun. En tut san ins dir ch'il cantun paga in sisavel pli pauc, allas vischnauncas è in sisavel pli pauc. Quei ei lu quei tierz che la confederaziun paga. E sedon ussa bugen il plaid al collega dalla regenza Peter Peyer. Preziadas damas, preziai signurs, jeu vegnel a tschintschar sur dals spitals, sur das las casas da vegls, sur da contact tracing, vegnel tuttina dar in sguard egl avegnir. Vus veis viu che ei dat adina pli pauc cass, ei dat 12 cass en spital pel mument, quei vul dir ch'ei ei fetg ruasseivel els spitals. Naven dals 27 da avrel san ils spitals era puspei far operaziuns electivas. Sclaus da quei ein operaziuns buca urgentas tier pazients da risico. Els spitals han ord quei motiv era stuiu metter avon in concept da protecziun. Els han fatg quei fetg spert ed han aschia saviu entscheiver en ed entschei arver puspei lur stanzas. Els spitals han in concept cumplet per saver star a disposiziun tut quei che drova pertuccont Covid-19, sch'ils cass s'augmentan puspei. La Confederaziun ha decidiu da schluccar las mesiras pass per pass. Cun arver quellas mesiras vegn ei adina pli impurtont da proteger las persunas ch'ein periclitadas il pli fetg. Ord quei motiv ha la regenza decidiu da scumandar visetas en spitals entochen ils 8 da zercladur 2020. Visetas en asils ein lubidas, denton mo ordeifer dallas instituziuns e cun las mesiras da protecziun che ston vegnidas resguardadas. Cheu dat ei per exempel la pusseivladad da quellas boxas da viseta. Visetas da cussadents ordeifer da lur instituziuns ed excursiuns cun confamiliars ein era pel mument scumandai. E quella regla vala entochen ils 8 da zercladur 2020. Ier haveis vus forsa udiu che la Confederaziun propona certas schluccadas pertuccont las casas da vegls. Nus vegnin ad examinar quellas mesiras e eventualmein adattar nossas mesiras. La Confederaziun ha plinavon relaschau novas regulaziuns pertuccont ils cuosts per tests da PCR. Cheu va ei persuenter ch'ins fa ina emprova da gula per veser, sche in dat pazients cun corona. Cheu vein nus pel mument buc aunc ina buna sligiaziun. Els cuosts per tests da gula cun levs sintoms vegnan surpri dil cantun. Sch'ils sintoms ein pli grevs, surpren quei la cassa da malsauns quels cuosts ed sche per tests tier persunas che lavuran el sectur dalla sanadad surpren la segirada d'accident quels cuosts. Quel cuosta mintga test circa 100 francs. Quei meina nus tier relativamein bia damondas aviartas, tgi che paga ni sche quei ei correct. Nus essan sedumandai, sche quei fuss ina pusseivladad che els, las segiradas pagassan en tuts cass quei senza la franschisa. Naven da ier mettin nus entuorn al schinumnau contact tracing. Naven da ier vein nus in aschinumnau Covid Care Team. Quel ha produciu sia lavur pertuccont al contact tracing sut direcziun digl uffeci da sanadad e cun agid da persunal da medischina ed al schurmetg civil. La finamira ei d'accumpignar las persunas en isolaziuns e quarantena, e sch'ei dat ina infecziun ch'ins emprova da contactar tut las persunas che han giu contact cun ils infectai. Il Covid Care Team ei reguladamein en contact cun las persunas infectadas e lur persunas da contact. Ei vegn dumandau suenter co ei va cun las persunas infectadas e sche las reglas da quarantena e isolaziuns vegnan era tenidas en. La fin da quest'jamna vegnis vus a survegnir ulteriuras informaziuns pertuccont quei tema, co quei funcziunescha, co ei vesa ora cul dretg da datas, culla protecziun da datas, tgi che sa dir, tgi che sto en quarantena ed era tgei rolla che els miedis da casa giogan en quei setting. Ina pintga vesta el futur. Nus essan del meini che Grischun ha tochen ussa dumignau relativamein bein quella crisa. Nus vein in bien plan da proteger la protecziun. Nus vein aschinumnau Cataplan che nus vein baghiau si els davos onns. E nus vein fatg ina analisa da risico per igl entir cantun. Nus vein denton era viu neu che dat aunc luccas ed ascheia che miu departament vegn a metter tschentar la damonda l'autra jamna da ch'ins baghegia si in'incumbensa da analisar la situaziun suenter che tut ei vargau. Cheu vai persuenter co ins va entuorn cun pandemias. Nus vein per quei intent gia mess si in management da risico e nus vein definau 51 risicos, risicos malsegirtads ch'ins duei en futur saver reducir. Forsa aunc la fin in plaid sur dal asil. La situaziun tier la via da Ems vein nus puspei stuiu saviu serrar, perquei che nus vein avunda capacitads en auters loghens. Quater persunas ord el asil ein pel mument han Covid geniv, ina persuna ei en spital, nus giavischein a tuts in bien migliurament. Ed ussa surdon jeu bugen il plaid vinavon a Jon Domenic Parolini. Da mia vart dat ei in pèr explicaziuns sur dallas scolas, sur dall'educaziun e sur dalla cultura. Tschenschein nus sur digl uffeci per la scola populara e sport. Als 29 d'avrel 2020 ha il Cussegl federal decidiu da returnar definitivamein tier l'instrucziun en classa tier la scola populara publica e privata naven dals 11 da matg 2020. El medem mument ha el surdau l'organisaziun dalla scola als cantuns. Suenter ina fasa da sis jamnas cun instrucziun a distanza han las scolas popularas grischunas ier gliendisdis entschiet en cun l'instrucziun en classa. Sebasond sin il concept da protecziun da UFSP ha il departament d'educaziun la finamira da possibilitar il retuorn alla instrucziun en classa ed ascheia il retuorn alla normalitad sco quella ei pusseivel per il mument en las scolas. Ils scolars selegran da seveser e nus sentin ch'ei dat ina massa energia en scola per la fasa che suonda ussa. En quei connex lessel jeu menziunar entginas cefras pertuccont il retuorn all'instrucziun en classa. Igl onn da scola 2019-2020 vala sco onn cumplet. La fin digl onn da scola survegnan ils scolars in attestat. Quel vegn a purtar la remarca: Nagina instrucziun en classa naven da 16 da mars entochen ils 8 da matg 2020 pervia dalla pandemia da Covid geniv. Quei corrispunda alla decisiun dalla conferenza dals directurs d'educaziun. Las notas egl attestat s'orienteschan vid las prestaziuns avon la serrada dallas scolas dals 13 da mars 2020 e lu puspei era suenter che l'instrucziun en classa ei puspei vegnida prida si. Las mesiras da higiena ein centralas pel menaschi da scola. Igl ei impurtont da tener distanzas, lavar els mauns da rudien, buca dar il maun, etc. Ei dat naginas reglas da distanza denter els scolars. Denter scolasts e scolars e denter dus carschi ni plirs carschi vala ei da tener en ina distanza minimala da 2 meters. Dapi quest'jamna meina il survetsch psichiatric dalla scola puspei atras cussegliaziuns da scola ed educaziun adina risguardond in concept da protecziun. En tut ils posts regiunals dat ei novas regulaziuns ed in veider da plexiglas per tuttas lavurs ch'ins ha contact cun geniturs e scolars. Els geniturs vegnan informai avon l'emprema sentupada sur digl entir process. Els meinascolas cun lur teams da scola ein responsabels per metter entuorn las directivas dal departament d'educaziun. Il cussegl da scola ei responsabels per controllar l'implementaziun. L'inspectorat da scola segida cun las scolas vinavon sur la hotline. Nus essan pertscharts che la reavertura dalla scola da ier ei buc stau mo in eveniment punctual, mobein in liung process. Tut ils pertuccai han stuiu far frunt las davosas jamnas cun novas situaziuns. Nus restein realistics. Era ella proxima etappa spetgan pigns e gronds obstachels sin nus. Las scolas han denton mussau ch'ellas ein hablas da metter entuorn las directivas cantunalas e ch'ei san plinavon era purtar atgnas ideas creativas. Ord quei motiv sundel jeu perschuadius che las directivas dil departament d'educaziun vegnan messas en vigur correctamein. Pil mument survegnin nus dabia damondas che nus stuein sclarir. Geniturs, persunas d'instrucziun e meinascolas han damondas concretas pertuccont il menaschi da scola, mesiras da protecziun e sur dalla situaziun giuridica. Ina rolla centrala gioga cheu la communicaziun. Ina communicaziun clara e objectiva, interna ed externa, scaffescha per tuts orientaziun e segirtad. Il departament vegn vinavon ad informar ils purtaders dalla scola en tuts treis lungatgs cantunals. Fetg impurtont ei en quei connex la communicaziun denter la scola da Dimon, respectivamein il cussegl da scola ed ils geniturs. Per implementar las directivas dil departament d'educaziun stattan a disposiziun divers materials. Las damondas las pli frequentas e las rispostas leutier vegnan publicadas continuadamein el scriver digl inspectorat da scola che ha num Scola malgrad corona. Quei document sefatschenta cun temas pertuccont la gestiun dalla scola, la sanadad e temas giuridics. Plinavon san las scolas vinavon sedrizzar tier damondas tier la hotline digl inspectorat circuital. Vegnin nus aunc al sport. Sport e moviment ein fetg impurtonts per la populaziun grischuna. Radund treis quarts dals Grischuns fan silmeins ina ga ad jamna sport. Ord quei motiv eis ei central per la regenza da saver dar la pusseivladad da far sport alla populaziun. Il moviment ei in aspect integral dalla sanadad fisica e psichica. La regenza recamonda allas vischnauncas da puspei arver ils indrezs da sport. Las uniuns ein sepreparadas cun concepts da protecziun da lur associaziuns nazionalas. Dapi ier san ellas era s'annunziar a far giu quen da activitads da giuventetgna e sport. La mesira dalla regenza per gidar immediatamein en fuorma d'ina summa pauschala per las federaziuns ed uniuns sportivas del Grischun ei vegnida beneventada fermamein entras quellas. Ei para che la finamira da procurar per liquiditad e da indemnisar ina part dallas sperditas porti fretgs. Vegnin nus oz tier uffeci per la scola media superiura. A mi fai gronda impressiun con tgei professiunalitad che las scolas medias, las scolas specialisadas superiuras e las scolas aultas han dumagnau la midada naven dall'instrucziun en classa tier l'instrucziun a distanza enteifer cuort temps. In grond engraziel allas persunas d'instrucziuns, ils docents, ils meinascolas e secapescha era ils students e scolars per igl engaschi duront las davosas jamnas. Nus essen denton è pertscharts, e quei ei impurtont, ch'ei buc pusseivel da remplazzar l'instrucziun tradiziunala entras ina scola virtuala. En las medias audan e legian ins pel mument da bia dal fatg ch'ei dat grondas differenzas pertuccont ils examens finals dallas scolas medias. Quei muossa era il rasun che survegn da scolars e per part era directamein dals geniturs. E dal pil departament d'educaziun eis ei nuncuntenteivel che las decisiuns sin palancau federal ein vegnidas pridas talmein a cuorta vesta. Ord quei motiv ei ina certa malcuntentientscha dals scolars da gimnasi, dallas scolas medias specialisadas e mercantilas capeivlas. Denton less jeu era suttastrihar ch'il departament d'educaziun ha adina fatg attent sin la regulaziun dalla Confederaziun che dien che examens gia annunziai san vegnir menai atras. Quei vul dir che ils scolars han adina stuiu quintar, malgrad la malsegirtad naziunala, ch'ils examens vegnan menai atras. La regenza grischuna ha decidiu che dat examens a scret sil gimnasi e sin las scolas medias specialisadas. La regenza ha era decidiu co las notas finalas vegnan calculadas. La calculaziun per ils attestats finals risguardescha la situaziun speciala el secund semester digl onn da scola 2019-2020. Plinavon ha la regenza decidiu ch'ils scolars vegnan promovi independentamein dallas notas egl onn 2019-2020. L'instrucziun en il gimnasi e las scolas medias specialisadas e mercantilas entscheiva ufficialmein als 8 da zercladur, priu il cass che la situaziun dalla sanadad naziunala semida buca marcantamein entochen lu. L'instrucziun en il progimnasi vala peia era als 8 da zercladur 2020. Scolas privatas san denton tschentar la damonda al departament d'entscheiver instrucziun naven dals 11 da matg 2020. Vegnin nus aunc tiegl uffeci cantunal per la formaziun professiunala. Pertuccont al process da qualificaziun adattau, sebasond sin la proposta dalla gruppa da lavur dal process da qualificaziun ha il Cussegl federal relaschau ina ordinaziun d'urgenza cun directivas pertuccont al process da qualificaziun adattau 2020. Ei dat nagins examens tier la formaziun da scola. Tier la lavur practica dat ei duas differentas variantas. Emprema, ei dat nagins examens practics. Sin, secunda ei che els emprendists vegnan tuttina a haver in examen practic che la interpresa decida denton. 83% dallas professiuns en Svizra meinan atras in examen practic. Quei fa a mi grond plascher. Mo 17% lain crudar ora els examens practics. Quei muossa la gronda impurtonza dals examens practics per l'economia. Vegnin nus dalla maturitad professiunala. E la maturitad professiunala ha sentiu fetg la pandemia da Covid-19. Il Cussegl federal ha decidiu ch'ei dat buc examens naziunals dalla maturitad professiunala. Quei ei vegniu decidiu els 29 d'avrel 2020. Il Cussegl federal ha schau ina ordinaziun che regulescha quei. En cumparaziun cun vegnius aunc talas plazzas d'emprendissadi, cumparau cun tschei onn, dat ei quei onn quasi tuttina bia plazzas aviartas per far emprendissadis. Ei dat ina massa contracts che vegnan a vegnir suttascrets els proxims meins. Normalmein vegnan suttascrets naven da matg tochen fenadur 400 contracts per emprendissadi. La situaziun actuala complichescha secapescha la tscherna da professiun. Pervia dalla situaziun actuala savein nus denton dir ch'ils pli biars scolars da tiarza secundara vegnan a haver ina sligiaziun da continuaziun sil scalem secundar. Vegnin nus aunc tier uffeci per cultura. Davos jamna ha il Cussegl federal decidiu dad arver museums, bibliotecas ed archivs. Las instituziuns digl uffeci da cultura grischun han grond plascher da quella decisiun. La biblioteca cantunala egl archiv dal stadi arvan han aviert ier. La biblioteca cantunala ei aviarta, ins sa empristar e purtar anavos cudischs. La biblioteca recamonda denton che ins drovi era els survetschs online per empristar medias. Egl archiv dal stadi san ins examinar material digl archiv, ei drova perquei denton in termin ordavon. Il diember da visitaders vegn limitaus ord motivs da segirtad. Las exposiziuns permanentas e temporalas dal Museum da natira Grischun, dal Museum retic e dal Museum da art Grischun san puspei vegnir visitadas tenor las normalas uras d'avertura. Pil mument dat ei dabia damondas tiel survetsch dalla promoziun dalla cultura per indemnisaziuns. Damit wird die Verordnung des Bundes über die Abänderung der wirtschaftlichen Auswirkungen Aschia vegn la ordinaziun dalla Confederaziun mess en vigur per mitigar las consequenzas negativas economicas dal coronavirus. Excavaziuns archeologicas d'urgenza, examinaziuns e cussegliaziuns da construcziuns vegnan pel mument vinavon manadas atras il survetsch archeologic ni e atras la tgira da monuments. Secapescha che era cheu vegnan adina tenidas en las mesiras da sanadad e higiena dal BAG. Ussa surdon jeu bugen puspei il plaid anavos ad il president dalla regenza. Quei ein stadas nossas informaziuns. Nus stein ussa bugen a disposiziun per vossas damondas. Ina damonda da RTR. San ins dir con biars daners ch'ins ha piars atras Covid-19? Igl ei relativamein grev da saver dir quei pel mument. Jeu sai dar vus ina certa survesta sur dals credits posteriurs ch'ein vegni tochen ussa. Las instituziuns da sanadad ein fan ora la gronda part. Nus vein cheu in credit da 54 milliuns francs. Cheu vai per perdita da sviulta els spitals. Lu dat ei aunc dabia auters daners che vegnan a vegnir duvrai. Nus vein quels 3 milliuns dalla promoziun dalla cultura ed è ina semeglionta cefra tal sport, lu aunc differentas summas che vegnan duvradas. Quei vul dir che nus essan circa tar 61 milliuns francs da credits transitorics. Nus vegnin buc a prender taxas, sch'els quens vegnan pagai memia tard, cheu mein nus ora quei che nus perdin 2,1 milliuns francs. Lu vein nus aunc las garanzias solidaricas da 80 milliuns francs. Quei ei garanzias, quei ei lu pusseivel che ei vegn a dar pli paucs daners naven da igl onn 2021. Aschia vezza quei o pel mument pertuccont ils cuosts. Pel mument datti relativamain biara glieud senza lavur. Tgei vul ins far encunter? Nus vein in augment massiv da disoccupats. Nus savein denton è che ina gronda part ha da far culla gastronomia. Nus savein è che dat relativamain biars luvrers che lavuran egl unviern, che vegn da exteriur, che ein buc i a casa e che ein oz secapescha è part da quella statistica. Jeu mon ora quei che l'avertura dalla gastronomia vegn a curreger in tec encunter engiu quella cefra. Totas mesiras che ein vegnidas pridas tochen ussa han la finamira da segirar aschi bia plaz da lavur sco pusseivel. Totas mesiras che ein vegnidas pridas tochen ussa ha la finamira da buca schar crescher la quota da disoccupats memia aulta. Lu vein nus quels programs d'impuls, leu vai exactamein per quei, leu vai persuenter da dar slontsch alla economia. Sche nus vein ina buna economia che prosperescha, lu vegni automaticamein a dar pli paucs pli paucas persunas senza lavur. Nus figein denton era buc illusiuns che nus vegnin a esser schon gleiti puspei leu nua che nus eran avon corona. Ei duess denton gleiti dar ina certa correctura. Sur dils cuosts sai jeu buc dar risposta. In damonda a signur Payer, co vezza ei ora ella praschun a Cazas? Dat ei cheu mesiras specialas pervia dal virus da corona? Emprem stuein nus dir che nus vein giu cletg che nus vein saviu surprender quella nova praschun a Cazas. Nus vein leu dapli plaz, nus vein cellas che vegnan mo occupadas dad ina persuna. Quei ei spescha auter che el Sennhof a Cuera. Nus vein stuiu prender mesiras. Quei vein nus fatg aschia sco nus vein era cun tschels concordats culla Svizra orientala. Quei ha giu da far cun congedis, mobein era cun visetas, per che buc pli biars vegnan vegnan infectai. Nus vein da tschei maun duvrau pli bia Skype, pli bia videoconferenzas per mantener il contact denter ils perschuniers allas famiglias. Nus vein saviu occupar da bia plaz en nossa praschun. Nus vein tschien persunas che ein leu. Quei vul dir, che nus essan quasi complettamein occupai. Nus vein tochen ussa buca giu in cas da corona enteifer la praschun. El Puschlav dat ei damondas aviartas pertuccont la avertura dalla gastronomia. Grad quels che han luvrers da cunfinaris. Ston setener vi dallas uras d'avertura dalla dals cunfins ni dat ei cheu ina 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 lubientscha speciala? Quei ei ina buna damonda. Nus vein schon tschintschau avon in tec sur da quei. La Confederaziun porta nus adina puspei in pèr surpresas. L'emprema surpresa ei stau da gliez temps che nus vein stuiu serrar els cunfins duront la notg. Quei ei stau cunzun per pel sectur dalla sanadad in problem, perquei ch'i dat gie era glieud che ston luvrar els spitals ni els asils duront la notg. Nus vein lu stuiu encurir sligiaziuns cun las autoritads localas. Naven da il davos venderdis vein nus ina nova situaziun semeglionta. La notg sto ils cunfins vegnir serrai el Grischun. Ed igl ei aschia che dat persunas che san buc pli ir a casa suenter che lur survetsch terminescha. Leu vein nus saviu anflar ina sligiaziun cun nos contacts da tier la duana e dalla dals cunfins. Aschia vein nus saviu mirar che quella glieud ha tuttina aunc saviu ir a casa. Cheu vesin nus denton era la responsabladad dalla Confederaziun. Ei sa buc esser che nus schein ch'ins astga arver la gastronomia e suenter vein nus che maunca els conluvrers, perquei che els vegnan semplamein buc suls cunfins en. Cheu spitgein nus che la duana hagi avunda persunal per saver arver els cunfins 24 uras per di. Tgei fa la regenza per che quei schabegi? Quei ei ina damonda che la Confederaziun sto reglar. Ins sto spescha era mirar adina ch'ei dat sebescha adina duas tiaras vid ils cunfins, che datti uras d'averturas che, che differentas mintgaton, grad cun Italia, cun Frontscha ni cun tiara tudestga. Ins sto tschintschar cun las tiaras vischinas a mirar persuenter ch'ins sa pli arver als cunfins ed i va buc mo persuenter che els cunfinaris san ir sul cunfins ora, mobein era lu las famiglias che san puspei seveser suenter ina liung temps ed lu pli tard era el turissem. Ina damonda Eine Frage an Regierungsrat Parolini von RSI zum Thema Schulen im Misox. Nel Moesano c'è polemica sulla disparità di trattamento tra le scuole di Roveredo e, quello, e quelle del resto della valle e soprattutto di Mesocco, dove la situazione logistica è praticamente identica. Il, Consiglio di Stato, il consigliere di Stato Parolini ha ottenuto una richiesta formale da parte del Consiglio scolastico di Mesocco che però è stata respinta. Quali sono in dettaglio le motivazioni che hanno spinto a rifiutare la richiesta per questa sede che conta più di 100 allievi? Perché solo quella di Roveredo ha ottenuto soddisfazione? È pensabile di applicare a, tutta, a tutte le stes- lo stesso metodo o la decisione è definitiva? La mia risposta è che l'obiettivo della lettera dipartimentale del 1° maggio è proprio quello di ritornare alla normale attività scolastica e quindi a ripristinare la massima normalità possibile nelle scuole. Tutte le scuole del Grigione italiano, ad eccezione della sede elementare di Roveredo, hanno ripreso l'insegnamento in presenza in tutte le materie rispettando l'orario settimanale regolare. Alcune sedi hanno attuato degli adeguamenti come previsto dal punto 6 della lettera del 1° di maggio 2020 nell'organizzazione delle strutture diurne e della mensa per garantire che le misure di comportamento e igieniche siano garantite oppure insegnamento a gruppi nella scuola d'infanzia. Roveredo ha preso una decisione. Il Dipartimento ne ha preso atto, ma ha preteso nello stesso tempo alla scuola di adeguare l'insegnamento il più presto possibile alle indicazioni del 1° di maggio e tornare alla normalità. L'obbligo scolastico è un diritto, ma anche un dovere per tutte le allievi e tutti gli allievi ed è nostro compito fare tutto il possibile perché questo diritto venga rispettato. Allora, non è così che la decisione di Roveredo non è non ha, come si dice, ottenuto soddisfazione, ma abbiamo solamente preso atto. Grischun Vacanzas vul quei auter el Grischun aunc spitgar in tec cun la reclama. Daco ha la regenza buc dispet vuliu lantschar ina ina campagna da reclama? La damonda sch'ei drova ina campagna supplementara per la stad ei aunc buc del tut clar. Jeu hai gia detg avon che ei vezza buc aschi schliet, sch'ins mira sillas reservaziuns che nus vein gia per la stad. Els mieds che nus vein a disposiziun per reclama han cunfins. Nus stuein studiar fetg bein, sche nus lein metter en quels mieds en emprema ligia per la stad, per gl'atun ni lu per gl'unviern. Al cantun al Grischun Vacanzas stattan en in dialog stretg pertuccont las mesiras, denton era pertuccont els cuosts. Il cantun Grischun ha dau al Grischun Vacanzas ina incumbensa da prestaziun. La suprastonza ed il schef da Grischun Vacanzas ston semetter en che quei funcziunescha. Il cantun stuess decider sur da mieds supplementars per la stad. Nus vegnin era a far quei cu nus savein co quella campagna vezza ora exactamein. Nies focus ei denton claramein el unviern. A mi fa igl unviern che stat avon porta pli bia mal al venter che la stad. La pusseivladad che nus vein buc gasts internaziunals egl unviern fuss in grond problem. Leu stuein nus ver els mieds finanzials necessaris per ver ina buna campagna d'unviern. Aunc ina damonda. Tgei di la regenza sur da in sistem da bons? Studegia il cantun suenter da far cun quei? Jeu sun dal meini che cunzun las destinaziuns han gia entschiet en a luvrar en quella direcziun. Sch'ins vul far quei ussa per in entir cantun ni per in'entira tiara, quei ei ina damonda che nus discutein pel mument. Ins sto la fin finala studiar suenter tgei mesiras che portan il pli bia, perquei che cheu nus vein buc raps a discreziun. Quei ei stau la davosa damonda pertuccont il virus da corona. La regenza vegn a far tut per s'avischinar ad ina certa normalisaziun. Quei ei fetg impurtont era per l'economia. Quei vegn denton mo a gartegiar, sche nus vegnin vinavon a controllar il virus e sche nus setenin vinavon vid las reglas stretgas da distanza e higiena. Tuts ensemen savein nus caschunar in effect positiv. Gudin nus la bellezia cuntrada che nus vein als cuolms, las vals ed els lags da nossa patria. Ei vala da guder e da recrear el Grischun, ussa dapli che mai. Engrazia per vossa collaboraziun. Nus stein ussa aunc a disposiziun per damondas che han buc da far cul tema da virus da corona. Ei para ch'ei ha buc autras damondas pertuccont auters temas. Grazia fetg per vossa collaboraziun, stei sauns e grazia fetg. Nus serrein cun quei la orientaziun da medias.